Nyob zoo yom, daim video no ces kuv qhia vib thi tias peb los mus download cov cuab yeej khoom siv yom, peb yuav mus download li cas yom. Yog tias cov tib kawg kawg download ub no tej ntawd ces nws tsis muaj teeb meem yom, tiam sis daim video no kuv los qhia txog rau cov tias tsam tej tus no haj tsis tau kawg download thiab ne yom, ces nws muaj teeb meem thiab yom. Ces kuv muab tus link tso rau ntawm daim video no saum toj yom, nyob rau ntawm qhov description yom, ntawm qhov kham a thi npais yom. Ces thaum nej taum tus link los ces nws yuav khiav los rau ntawm lub nab taj Google Drive no yom. Google Drive no ces nyob rau no ne, nyob rau qhov no ces yog cov cuab yeej khoom siv yom. No yog cov project, cov uas project av yom. Kuv tib tab tso vaj tso tsev tej ntawd tso rau hauv lawm thiab yom. Ho no yog cov tsev Hmoob yom, Great Gamo no ces nws muaj qhov no yom. Cov no yog cov texture nruab thiab nqeeb no. Yog vib thi peb download ces peb toob kas download qhov no ces peb khej khuam ib teg yom, ces peb los mus lwaj rau qhov download no yom. Ho xws li tias peb toob kas download qhov no yom, tag nrho cov no tsis paub tias cov no muaj npaum li cas li ces peb khej khuam rau qhov no peb los mus download no xwb yom. Ib yam nkaus. Nkag saib no seb nws muaj dab tsi dab tsi nyob rau no yom. Qhov no nws yuav muaj kawm, khav teeb, khib, laj kab, phom Hmoob, qeej Hmoob, qhov cos, qhov cub, qhov cub ib, qhov cub, no yog ob lub yom, ob lub qhov cub yom, riam, taus, tog zaum, tsev taws, txuas, zeb yom. Cov no yog cov peb coj los mus siv laj laj yom, peb tau siv yom. Ces nyob rau ntawm hauv no ces nws yuav muaj khaub ncaws yom. Khaub ncaws nws yuav muaj khaub ncaws poj niam, khaub ncaws txiv neej yom. Khaub ncaws poj niam no nws muaj ib ce yom. Khaub ncaws poj niam muaj ib ce yom, nws muaj nrhoob yom, muaj tiab, muaj tsho. Los rau khaub ncaws txiv neej, khaub ncaws txiv neej nws yuav muaj ob lub ris yom, ob lub ris ob lub tsho yom, muaj ob ce yom, khaub ncaws txiv neej no. Ces cov no ces nej coj mus siv kiag lawm xwb yom. Ces nej thiaj tsis tau siv sij hawm mus design dua tshiab lawm yom. Yog tias peb mus design dua tshiab ces peb twb xiam sij hawm lawm thiab yom. Ces yog nej coj kiag cov no mus siv ces nej coj mus ua kiag animation lawm xwb. Ces yog qho pab tau rau nej ntau yom. Nej tsis xiam sij hawm mus design vim tias yog yuav mus design mas yus tseem mus kawm no yom, pib kawm puas tau hauv paus tuaj tias ua lub program no nws siv li cas li cas no yom. Ces mam li los txog rau qhov tias yus xav mam li xa, txiav tau, xaws tau mam xa los mus ces nws twb sij hawm ntau hnub los mus xwm xam thiab yom, los mus kawm. Ces nyob rau daim video no kuv los qhia txog vib thi peb los mus download yom. Ces peb yuav download li cas xwb yom. Nej thaum nej yuav los download tau no nej yuav tsum muaj email na, muaj email nej click rau tus link uas kuv tso rau ntawm qhov kham a thi npais no yom. Tuaj ces nej tuaj mus qhov xib kas khaub theem na, kas khaub theem nyob rau, ces yuav tuaj rau tom kuv tus email no ces kuv mam li qhib rau nej yom. Nej thiaj nkag tau mus rau no yom, mus rau chaw kawm 3D no yom, yog package ib yom. Txhua package kuv yeej muab tag nrho cov cuab yeej khoom siv no rau yom. Ces daim video no kuv los mus neb nam txog no xwb yom. Nyob rau daim video txuas ntxiv ces mam li los qhia txog vib thi los mus download cov xyoob ntoo tej ntawd yom.